azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, neɣ Iswi n JSK, neɣ Tajmaɛt n JSK. Kul ma nettaẓ ar zdat, nettaf-d ismawen nniḍen icebḥen, akken ad nettdakkal, ad d-nettawi isallen ɣef leqdicat icudden ɣer terbaɛt n ddabex uḍar n la JSK, meɛna mačči ala aya. Nettawi-d diɣen isallen ɣef wayen d-iḍerrun dagi di temdint n Tizi Uzzu, d wayen i s-d-yezzin, ama di lwilaya n Tizi Uzzu, di tmurt n Leqbayel, ama di tmurt n Lezzayer. Ladɣa tikliwin i d-yellan ussan-akini, akken teẓram, newwi-awen-id ttṣawer, axaṭer Kabylie News Télévision, c'est une chaîne, mačči n JSK kan. C'est une chaîne i d-ittawin isallen ɣef kul ḥaǧa. Tzemrem ad terzum ɣur-s, ad twalim la chaîne Kabylie News Télévision, deg-s tura kter n 24 alef les abonnés. Tzemrem ula d kunwi ad d-tiklim deg-s, ma tebɣam ad twalim d acu i d-iḍerrun dakini, ama deg yidles, ama di tsertit, ama deg waddal, d wayen nniḍen. Nettawi-d diɣen les portraits, win yebɣan ad d-yiki, win yebɣan ad d-yawi tiktiwin-ines, yezmer ad d-yettaṣel yid-neɣ, anda ad d-nawi yid-s aḥric, neɣ ad d-nawi, ad nexdem une émission beddemma yid-s, nekkni nexdem ttawilat-akini bac ad nili, ad nili di lfayda n wid i yettwalin la chaîne-akini, Kabylie News Télévision. Ihi ass-akini, d acu i ara d-nawi? Ad d-nawi d aheggi i tettheggi terbaɛt n ddabex uḍar n la JSK, akken ad terzu ɣer, ad d-temlil d terbaɛt n derby Tajennant. Yeffeɣ-d isallen i d-yeffɣen sɣur terbaɛt n ddabex uḍar n la JSK, teqqar-d akkenni, ass-akini yella-d leqdic neɣ l'entraînement deg unnar umenzu n novembre. Azekka di tṣebḥit diɣenni ad d-yili yiwen usqerdec diɣenni qbel ad rekben u ad ruḥen ileɛɛaben ɣer Lɛelma, di Lɛelma, umbeɛd ad heggin i wass n letnayen timlilit akked derby n Tejennant. Azekka dɣa, ɣef lewhi n 11, ad d-tili temlilit gar ineɣmasen neɣ les journalistes sportifs, wid yettabaɛen leqdic n JSK, am nekkni, ad nerzu ad nẓer Franck Dumas, d tagnit ad t-nesteqsi ɣef aṭas n leḥwayeǧ, ladɣa timlilit i d-yellan contre Red Star, ad d-nawi diɣenni ɣef, mebla ccek, ad d-nawi ɣef upinalti-nni n Lemdeyya, amek i t-iwala netta, nebɣa ad d-yawi awal fell-as, ad t-nẓer, axaṭer nekkni iban-aɣ-id belli c'est un penalty imaginaire, mačči ḥaca Crif Mellal i t-iwalan, walan-t akk yimdanen, meɛna akken teẓram ar wanda tewweḍ taluft, mazal, au contraire, d win d-ihedṛen lḥeqq, i yefkan lḥeqq, imi Crif Mellal xeṭṭan-t s tlata wagguren, ur ikeččem ara ar unnar, u diɣenni ur ikeččem ara ar les vestiaires, lmeɛna-s ur yettemlil ara d les joueurs-ines ticki ara telɛeb la JSK. Ihi, ad d-nawi ɣef wayakini, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tinim d acu tettwalim timlilit-akini n derby Tajennant akked JSK, anda diɣenni yezmer ad d-yeḍru diɣenni lmuḥal, akka d-yeḍra i Lemdeyya, d acu kan, nettmenni ad tɛeddi temlilit-agi di talwit, u la JSK ad terfed aqerruy-is. Ma tebɣam kan, imahat ad wen-id-sɛeddiɣ kra n ttṣawer yeffɣen sɣur ttawil n taywant n la JSK, ass-akini, d aheggi-akini, ttṣawer-akini uheggi, deg unnar umenzu n novembre, n temdint n Tizi Uzzu, d ileɛɛaben n la JSK i yettheggin i wass n letnayen, anda ara d-mlin derby Tajennant. Ncallah ad d-terbeḥ la JSK. Yeffeɣ-d usali i d-yeqqaren belli ad rzun azekka ileɛɛaben ɣer Lɛelma, dinna deg yiwen n l'hôtel ameqqran ifazen i gar ilin ileɛɛaben. Ncallah kan, mi ara profitin la situation-agi lɛali i sen-tettak tnemhalt n la JSK, ncallah ad d-rebḥen neɣ ad d-awin match nul au moins, d aya le minimum i neḍmeɛ. Donc, azekka Franck Dumas ad d-yawi une conférence de presse akk d ineɣmasen, anda ad t-id-nesteqsi, ad nẓer d acu ara d-yini akkit ɣef wayen akka i d-yellan ladɣa di Lemdeyya, u diɣenni d acu yettraǧu Dda Ṛebbi Taǧennant, u diɣenni sya ar d ifak umecwar akini wis sin, tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Am ndewwer ar Crif Mellal, Crif Mellal i tikkelt nniḍen ɛerḍen-t-id, mačči kan yiwen umkan, mačči sin, tikkelt akini, ass n lǧemɛa-nni, akken tfuk kan tikli dagi i temdint n Tizi Uzzu, anda d-yekka, yerza ɣer Tabuda. Tabuda d la capitale n Yillulen, ma nezmer ad s-nini akka, chef-lieu de la commune, tɣiwant n Tabuda, d chef-lieu tɣiwant n Yilluyen, Illula Umalu, akken s-qqaren, anda i yerza ar dinna Crif Mellal, akka d-tettwalim ttṣawra akini i d-tefka tɣiwant n la JSK, anda diɣenni yemlal akka d warrac imecṭaḥ, zzin-as-id aṭas i d-iruḥen, ḥemmlen-t Crif Mellal, axaṭer les idées-ines zeddigit, pourvu que ça dure, akken qqaren, ncallah kan ur t-ssexṣaren ara, ɛla xaṭer tamurt-nneɣ akken yebɣu yiwen ad yizdig, umbeɛd tiswiɛin aṭas i sxeṣren, mačči yiwen, mačči sin i d-iruḥen s nniya lɛali, umbeɛd sfesden-t wid yessefsaden. Ncallah kan ad ikemmel akkagi. Akka tettwalim ihi dakini yemlal-d d lɣaci, u diɣenni akka tettwalim ttṣewwiren daki deg umkan akini, voilà. Donc, d waki i nezmer ad d-nawi ɣef la JSK, Crif Mellal, akken teẓram, sanctionné. Newwi-awen-d les vidéos, newwi-awen-d les sonores, surtout, la vidéo tzemrem ad tt-tafem di ttawil la chaîne web la JSK, anda anemhal l'administration générale, Mass Mulud Qasi, akked bugaṭu n la JSK, wwin-d awal ɣef wayen i d-yeḍran ussan-akini, ladɣa imi sanctionnin Crif Mellal, anda wwin-d awal ɣef wayakini, ad tafem akk iḍelli nesɛedda-d les sonores-nni, wwin-d awal ɣef wayakini, beggnen-d belli la FAF akked la commission de discipline akini d asɛeddi kan n ṛṛay-nsen akken bɣan, beggnen-d belli ɣelṭen sur toute la ligne, mais akken s-yenna winna, akken s-yenna Meɛtub, ma cetkaḍ-d ula d nutni. Voilà, akken s-yenna Meɛtub, ad t-iṛḥem Ṛebbi, dɣa mi t-id-nemlal, imi d-newwi awal fell-as. Donc, d wikini i d isallen i nebɣa ad awen-t-id-nawi ass-akini ɣef la JSK. Tzemrem ad terzum ɣer la chaîne nneɣ, la chaîne Kabylie News Télévision, anda i d-twalim aṭas n les vidéos i d-nesdukkel, i d-newwi ɣef wayakini, ma tebɣam ad ten-twalim, ama ɣef la JSK, isallen ɣef la JSK, les sonores, akk diɣenni tzemrem ad d-twalim d acu i d-iḍerrun dagi di temdint n Tizi Uzzu. Ma tebɣam kan ad d-smektiɣ, iḍelli tella-d yiwet n tikli d tameqqrant dagini di temdint n Tizi Uzzu, d yiwet n tikli i d-ikkan d luluf n leɛbad, aṭas n leɛbad i d-yerzan ɣer temlilit-akini. Tebɣam ad d-nesken kra n ttṣawer, akken anda ula d taqcict-agi tamecṭuḥt tekkat s drapeau n Lezzayer, ad tt-iḥrez Rebbi, u ad tt-iḥrez Rebbi imawlan-is diɣenni. Donc, ikkan-d aṭas d luluf n leɛbad i d-yekkan, llan wid i d-yufan ttawil lɛali, rekben ɣef rekben akka d-rekben d taɛeqquct imawlan-nsen i ten-yewwin ɣef tuyat-nsen i la marche. C'est nécessaire, axaṭer ɣezzif, ɣezzif le parcours n la marche-agi, ibeddu di Ḥesnawa, yettaweḍ arma d tacemmaɛt n temdint n Tizi Uzzu, i tewwurt n Lezzayer, i tewwurt n Lezzayer, syinna ttuɣalen-d ar wansa i lḥan, anda ggarin, kul yiwen anda ggarin, yella leɛtab ɛla kulli ḥal, mi diɣenni akken d tafsut, am lficṭa, d ayen yessefraḥen, yeddukel wegdud azzayri. Ncallah kan ad d-yefk Rebbi tifrat, u ad yessiweḍ Rebbi lmerɣub akkit n wikini i d-yekkan, i imennan lxir i tmurt-nsen. Ncallah ad ten-yessiweḍ lmerɣub-nsen. Ncallah ad ɣ-yessiweḍ akkit lmerɣub-nneɣ, anda tamurt-nneɣ ad tɛiwed système, ad d-yili système ixeddmen lḥeqq, anda kul yiwen ad yaf iman-is, u ad nettaẓ ar zdat. Ihi, akka ttṣawra-agi n tikli n yiḍelli i d-newwi deg wemkan dakini di temdint n Tizi Wezzu. Ass-akini, bla ccek, tella-d temlilit n les artistes dakini, akken tt-id-nnan dakini i plaṣa i d-yezgan rrif n la gare taqdimt n Tizi Wezzu. Bla ccek, yella-d ɣef wayakini, tella-d temlilit des artistes, rassemblement des artistes, akken twalam wakini, Mass akini iruḥ-d s ubernus, yekka-d, c'est symbolique, xas akken yeḥma lḥal ciṭuḥ, balak iṣubb-d deg udrar, yebɣa ad d-ibeggen belli deg udrar i d-iṣubb, voilà, sslam-nneɣ fell-as, imi d-yekka dakini di temdint n Tizi Wezzu, dakini akka tettwalim tteswira n Meɛtub Lwennas, voilà, atan yettbin-d dihina, ur tettun ara Lwennas, Lwennas daymen yella s la présence-ines tella daymen. Donc, tura, dakini, ma tebɣam ad nkemmel, ma tebɣam ad tessiwlem, c'est l'occasion ad tessiwlem. Yella Murad yessawel-aɣ-id 2 ddqayeq uqbel ad nebdu tadwilt-akini. A Murad, ma tesleḍ-iyi-d, c'est le moment ad tessiwleḍ. Ma tebɣiḍ ad d-tekkiḍ di, ma tebɣiḍ yella kra ad t-id-tawiḍ ɣef wayakini, ɣef wayen i d-newwi akkit. Donc, voilà, wwiɣ-d kra isallen kan akka s lɛejlan ɣef wayen d-icudden ɣer la JSK akked wayen icudden dakini ɣer temdint n Tizi Uzzu. Bɣiɣ ad nessexḍer kra isallen, xas akka walaɣ dakini tura yiwen le forum dakini, walaɣ Ṭaǧin Belqasem, yenna-d c'est pas sérieux, acu d-yewwin JSK ar le système. Yenna-yas winna, ma tfehmeḍ akken tt-fehmeɣ, yella wayen icudden gar la JSK akked le système, imi akka tettwaliḍ, a Mass Belqasem Ṭaǧin, ilaq ad teẓreḍ belli ama le système ileḥḥu ɣef tin n ṣṣeḥ, tiyi Crif Mellal ur t-sanctionnin ara, au contraire, ilaq ad s-fken cciɛa ɣef wayen akkit i d-yewwi, i t-iwelleh bac ad iqeɛɛed le football dagi ɣur-neɣ. Ata ttwaliɣ Naṣer yekcem-d, azul a Naṣer, azul diɣen i Lamine Solo i d-ikecmen di le forum. Tura, ad ken-ttṛajuɣ ma tebɣam ad d-tessiwlem, c'est le moment, ma ulac, ad awen-iniɣ. Dayen, fukeɣ nekkini d acu i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ, wwiɣ-t-id. Tura kunwi, ma yella kra ad d-tawim, tebɣam ad t-id-tawim, mreḥba, lɛeslama, siwlewt-d, ma ulac, ben, ad neḥbes l'émission. Qqareɣ-awen-id, ilaq ula d kunwi a lǧiha-nwen, ilaq ma tebɣam ad d-tekkim, c'est le moment ad d-tekkim, ad d-tessiwlem. Ma ur tesɛam ara d acu ad d-tawim, ulac fell-as, ad neqqim ar azekka, azekka ad d-tili la conférence de presse n Franck Dumas, asleɣmay n la JSK, ad t-id-nesteqsi ɣef kra n tlufa icudden ɣer la JSK. Wagi bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ihi, asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem, sya ad d-tessiwlem, imi ad awen-id-sɛeddiɣ les images-akini. Ttwaliɣ dagi Ayt Mesɛud Nabil, Ayt Misaw Nabil, yenna-d a Dda Muḥ, zeɛma ad nerbeḥ di derby Tajnant. Ur ẓriɣ ara d acu ara k-id-iniɣ, Mass Nabil, ncallah ad nerbeḥ. Nekkni nettmenni ad nerbeḥ, ncallah, pourquoi pas, voilà. Walaɣ yekcem-d diɣen Ḥakim Ǧayel, aql-aken cwiya un peu plus ass-akini, ma tebɣam ad nkemmel, c'est le moment ad d-tessiwlem. Ma ulac, ad nɛeddi ɣer wayen nniḍen. Ad awen-id-sɛeddiɣ kra n lmusiqa. Tessiwlem-d ma tebɣam ad d-tessiwlem. Voilà. Surfet-iyi dqiqa, wa wen-id-rreɣ les images, wa d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ur ẓriɣ ara ma yella il y a un blocage quelque part, ur ẓriɣ ara, d kunwi ara d-yinim ma yella un blocage quelque part, inwet-aɣ-id, nekkini, Viber yefteḥ, kullec yefteḥ. Atan d Naṣer i d-yessawalen. Allô? Azul a Dda Muḥ. Ala, ɛeslama-k a Naṣer, amek i tettiliḍ? Allah. Ça va, alḥemdulillah. Ça va akkit? Ɛumar. Eh ben, alḥemdulillah, ala ɛeslama-k. Allah yesselmek. Amek, d acu ara ɣ-id-tawiḍ akkit ass-agi, d acu ara d-commentiḍ? Acu ara k-iniɣ, aql-aɣ plus, qu'est-ce qui se passe en Algérie par rapport à la JSK. Oui. Mais tura, madam ad telɛeb la JSK, nettmenni ad texdem lḥaǧa meqqar, ad tṣubi l'honneur, oui, i tajnant, voilà. Ncallah ad d-terbeḥ dinna. Nekkini ḍemɛeɣ ad xedmen lḥaǧa tura. Ad réagin. Amek? Tḍemɛeḍ yeɛni ad réagin abrid-akini? Voilà, normalement ad réagin, meqqar ad fken ciṭuḥ la confiance diɣen i les supporters, c'est vrai, tura les supporters ad ban-nsen plus que la JSK sur le pays, et win d amezwaru par rapport à la JSK, mais quand même, la JSK, c'est la JSK. Makken chaque supporter yesɛa le club-ines, oui, le club-nneɣ, c'est la JSK. Nettmenni kan, ncallah, nekkini, s abrid-agi, je pense ad d-awin un bon résultat i tejnant. Tajnant, oui. Oui. Déjà, la JSK twulef tettawi-d des résultats i tejnant. Oui. Ilindi terbeḥ-d dinna, ma tecfiḍ. Oui, oui. Alors, normalement, nezmer ad d-nawi un résultat. C'est vrai, tajnant, n'oublie pas, Dda Muḥ ara telɛeb i wakken ad teɣli. Oui, oui. Alors, diɣen, ncallah kan, diɣen, tara les magouilles-nni, ayen i iḍerrun di championnat-nneɣ, ana c'est pas la peine ad k-id-xedmeɣ un dessin. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Alors, de toute façon, les clubs-agi i iɣellin a Dda Muḥ, xeddmen lmustaḥil i wakken ad tawin les 3 points-ines. Oui. Parce que tamurt, enfin, le football algérien, ileḥḥu s lqanun. Alors, nutni kkaten amek ara d-awin les 3 points-nsen, ur ttḥewwisen ma yella d lḥeqq-nsen, mačči d lḥeqq-nsen, donc, ara twaliḍ qu'est-ce qui se passe, surtout, acu d-yenna Zerwaṭi. Il a fait des déclarations a Dda Muḥ, vraiment qessiḥit, qessiḥit, mi ara twaliḍ akka gma-k. Yeffeɣ-d yiwen lexbar, ur ẓriɣ ara ma twalaḍ a Naṣer, nnan-ak, waqila, il y a quelqu'un qui est chargé de la lutte contre la corruption. Nnan-ak, il est chargé de ce dossier au niveau de la FIFA. Nnan-ak ussan-akini ad yennejmaɛ daki di Lezzayer, waqila d Azzayri akk-ya, il va être chargé de ce dossier, nnan-ak waqila ad yexdem un comité dakini i Lezzayer, ils vont enquêter sur ce qui s'est passé akk daki ɣur-neɣ. Ur ẓriɣ ma tesliḍ. Ma sliɣ-as a Dda Muḥ, mais pour l'instant, yewwi-d Rebbi mliḥ d acu yellan. Donc, les papiers-agi, neɣ les documents, heureusement, Zerwaṭi yeḥrec ciṭuḥ, yesɛa des copies. Il y a même Chérif Mellal. Yenna-d lmesxara, la mascarade-agi i yeḍran yid-i, plus tigi-nni n Zerwaṭi, yenna-yas, alors, ça va aller vraiment trop loin. Meɛna, anwa ara yeṭṭfen la responsabilité i wakken ad, yeɛni mačči le problème, mačči ad iḥareb Zetchi. Atan ad iḥareb ddula, a Dda Muḥ, parce que la FIFA, lukan ad tesseb belli ayen i d-yeḥka Zerwaṭi, c'est vraiment grave a Dda Muḥ, yeɛni. Ad d-awi lmacakil i l'équipe nationale, ad d-awi même les Zemren ad ɣ-radyen a Dda Muḥ, zemren ad ɣ-kksen di la Coupe d'Afrique, zemren ad ɣ-kksen les clubs-agi i ileɛben la Champions League, zemren ad ɣ-kksen quelque temps, peut-être 4 ans, peut-être 2 ans, peut-être ẓriɣ ara acḥal. Mais parce que là, Zerwaṭi, nekkini sliɣ-as, yeɛni, nekkini en personne, akka, ayen i d-yenna Dda Muḥ, c'est vraiment grave. Mais dans le cas yella-d wayakini, anwi d le responsable, anwi d le responsable? Est-ce que ad ixelleṣ wara ixellṣen neɣ ulac? Yeɛni, ammer ad suspendin tura l'Algérie de toutes les compétitions, anwa ara ixellṣen? Parce que ilaq ad ixelleṣ yiwen, neɣ sin, neɣ tarbaɛt, neɣ Anta Muḥ, widak ara ixellṣen, atna démissionnin. Ddewla n Lezzayer tessufeɣ-iten, teqceɛ-iten. Yella deg-sen Weld Ɛli, tura ma bɣiɣ ad d-nejbed ismawen. Yella deg-sen l'ancien ministre, wagi Weld Ɛli, llan les anciens i yellan i wizarat ccabab u rriyaḍa-agi akk, widak-nni, meɛna le problème tura ula ḥedd i ten-a Dda Muḥ sur le terrain. Tfehmeḍ amek? Alors, wwin-d wiyiḍ. Wiyiḍ-agi-nni, wigi-nni, ur sɛin ara la responsabilité, nitni wwin-ten-id après. Après, mačči nutni, mais le problème, ayen i yeḍran, amek i sulin Ẓeṭci, amek i kksen Rawrawa, ẓriɣ xedmen-as un complot ameqqran, yerna diɣen ttkecmen, diɣen terran la famille Ḥeddad, diɣen i football, ẓriɣ, ameqqran, ẓriɣ Dda Muḥ, akken qqaren, d tacebbakt n l'araignée. Yeɛni lḥaǧa, anta truḥeḍ ad tafeḍ abrid nniḍen sya, wayeḍ sya, wayeḍ sya. Tcudd, tcudd akk, tcudd, tcudd. Daymi meskin tura Mellal, yeggumma, yeɛni am akken ad d-nini, yeggumma. Ameɛna diɣen, même le président-agi, yeɛni, ils sont tous, la majorité, ils sont corrompus, a Dda Muḥ. Ils sont corrompus parce que kecmen. Atan Zerwaṭi yenna-yasen, nekkini kecmeɣ, ur ẓriɣ ara amek i d-ufiɣ iman-iw kecmeɣ. Imir iqqar-asen, semḥewt-iyi, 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 ṭalab ssmaḥ. Ana normalement twalaḍ keččini la vidéo-nni. Netta d Murad Buṭaǧin. D wagi i d-nniɣ, mi d-bdiɣ l'émission, nniɣ-t-id, nniɣ-as akken yebɣu yiwen ad d-yekcem zeddig, umbeɛd ad t-smesxen, ad t-ssikin i kra n taluft, umbeɛd c'est un engrenage ad yekcem deg-s. Même netta yenna-d leḥwayeǧ, teẓriḍ mexxek, leɛqel i ten-iqebbel ara, a Dda Muḥ. Ad k-yini belli ad sen-nini, ad nsiwel i flan, ad d-inin xaṭi, winna xaṭi, yexdem akka wakka, ad d-nawi wihen akkin, wihen yettusum. Teẓriḍ, lḥala mexduma binathum, lɛab Ḥmida u rreccam Ḥmida. Kullec wway gar-asen. Yeɛni, exactement, acu iḍerrun i tmurt-agi-inek, kullec wway gar-asen, i le football, kullec wway gar-asen. C'est pareil. Ma ɛendek ma txeyyer, akken qqaren, gar teqjunt akked uqjan. Ma ɛendek ma txeyyer, ula d lkelba, gaɛ klab, ḥaca ssamɛin, ɛla kulli ḥal, ad tumir i wigi ɣ d-isellen. Kif kif-iten. Kif kif-iten akk. Alors, iskifi, yeɛni, wakken ad iseggem akk annect-agi, incallah, lḥirak-agi-inek i d-yekkren di l'Algérie entière, yeɛni, akken qqaren, di ccamal, lǧanub, di ccerq, lɣerb, incallah ad ikemmel, incallah kan Sidi Rebbi ad d-isel i ccɛeb-agi-inek, ad sen-yefk lmerɣub-nsen, meqqar akka-agi-inek, ma d-nnan zeddig ddewla-agi-nneɣ, kullec ad yuɣal zeddig a Dda Muḥ. Absolument. Incallah ad tizdig. Incallah ad tizdig. Nniɣ-ak incallah ad tizdig akkit ddeɛwa ɣur-neɣ. Voilà, parce que ma yella izmireḍ ara ad tizdigeḍ d le football, ddewla zeddig, zeddig ara. Am akken i s-yenna yiwen, ur jebdeɣ ara isem-is, insan, yeɛni, meɛruf dans les services secrets-agi-inek, yenna-yasen wakken tneqqi. Yenna-yas i wakken ad tnitwayiḍ la mafia, il faut keččini ad tiliḍ diɣen propre. Il faut ad tiliḍ keččini propre. Tezmireḍ ara ad tnitwayiḍ la mafia, keččini diɣen netta d la mafia. Alors c'est pareil. Il faut keččini ad tiliḍ propre i wakken ad tneqqiḍ. Ma yella keččini tu n'es pas propre, tu peux pas nettoyer la mafia-agi neɣ les voyous-agi neɣ je sais pas quoi. Hakka. Nekkini diɣen mi ara waliɣ en général, et c'est pour ça Mellal, meskin, i dayen, ass ad iruḥ, ass ara iruḥ, ziɣ tiwwura ɣelqent akk. Yettɛeggiḍ weḥd-s. Exactement. Teẓriḍ, ar ɣur-sen nutni, amack-i behlul, akken qqaren akka, yeɛni, kini, avec tous mes respects, ar ɣur-sen nutni, hada ccɣel behlul. Hada ccɣel, c'est un mongol, akka. Naɛam? Yezmer lḥal ad ttaḍsan fell-as, ad s-inin cuf, cuf. Way gar-asen, wallahi lɛaḍim, a Dda Muḥ, ar ttaḍsan. Yeɛni, as-qqaren d nniya. Ttaḍsan, mačči yezmer. Way gar-asen, wellah ar ttaḍsan. Qqaren am akken i d-yenna winna d-qqareɣ ara diɣen. Yiwen uparti yenna-d i ccɛeb, aḥelmu. Yenna-yasen, nomme Saɛid, yeɛni, tête de bourrêt. Almi tuɣal lḥala, ziɣ le rêve-nni yuɣal d ṣṣeḥ. Absolument. Akka, ih, almi le rêve-nni yuɣal d ṣṣeḥ. Nekkini cfiɣ asmi sen-yeqqar, ur jebbdeɣ ara tura anwa parti. Yenna-yasen aḥelmu, aḥelmu. Yenna-yasen nomme Saɛid. Aḥlam saɛida. Akkagi ihi. Alors tura diɣen, ula d netta qqaren-as akkagi nek. Ameɛna, ncallah, diɣen, meqqar ad ibuji lḥala i la fédération, neɣ i la ligue. Bon, la ligue, ula ḥedd lukan la fédération tqeɛɛed. La ligue ad tqeɛɛed, a Dda Muḥ. Absolument. Fehmeḍ? Oui, oui. Ad k-yeqqar belli wigin-ak i ixeddmen, akken qqaren, les punitions-agi yekkaten, ma ɛerfeɣ amek i s-qqaren akkenni. Wigin-ak i s-yefkan ṭṭɛam-agi-nak. La commission de discipline. Voilà, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, la commission de discipline. Yenna-yak belli kif kif, wwin gar-asen akk, sidi, yeɛni, hada iɣeṭṭi ɛla hada. Wa yetteffer ɣef wagi. Anwa kkaten? Ha-ten ad wten 3 mois, 3 mois, rnan wten 3 mois. Netta yettraǧu meskin ad t-wten s 2 ans neɣ acḥal, i wakken ad iruḥ la FIFA, wten s 3 mois, parce que tina-agi n 3 mois, tesɛa ara, ila lqanun, yesɛa ara droit ad iruḥ la FIFA. Wala tura. Ih, yesɛa ara droit. Lukan i t-wten s ɛamayen neɣ acḥal, yesɛa lḥeqq ad iruḥ ar TAS. Rnan tura ma t-wten s 3 mois, yesɛa ara droit même pas ad ixdem recours ar TAS, neɣ ad iruḥ ar la FIFA. C'est une loi, akka d-yenna, la FIFA, c'est une, yeɛni, c'est un paragraphe, la loi FIFA. Mais ahat wten s 3 mois, yeɛni, sers iqecran-ik tura daxel n waman isemmaḍen tura. Tebɣiḍ ad truḥeḍ ɣer la FIFA, ihi, nekkni s la loi-nneɣ, ur tettruḥuḍ ara ɣer la FIFA. Ma kac, yalla. Yenna-d akka, yenna-d verrouillé-n akk ddeɛwa, uqmen, Justement, verrouillé, ma kan ixeddmen a Dda Muḥ. Ɛla xaṭer kullec, ḥaǧa mačči ula ḥedd. Qed ẓriɣ ad k-d-rnuɣ diɣen ɣef le président de la fédération, a Dda Muḥ. Ijwar-ines akk, ad sen-yettak le statut, yeɛni international. Tura, yeɛni, mi ara nehder tura. Atan cti, acḥal, c'est un bon joueur, agad Rebbi. Yeɛni, tura mačči mi ḥemmleɣ la JSK, ad hedreɣ ɣef la JSK. Ad iniɣ, xenẓer. Acḥal i yewwi? Yewwi, i tura, bon, winat-nni, ad d-nini, l'ancien akked aqcic-nni i ileɛben i Nice, win ad d-nini, yesɛa amkan-is cwiya. I leɛnaya-k, yewwi abrid-nni i iɛeddan, yewwi lgardien-ines. Ixdem-as statut international. Tura yesɛa sin, deux joueurs avec, ayɣer? Akka d-yenna-k, akken qqaren, la masse salariale-ines, yeɛni, ad tali ciṭuḥ. Absolument. Ma ara iruḥ à l'étranger, ad iruḥ avec un palmarès, yeɛni, international. Oui, oui. International. Atan les joueurs-ines akk d igerdan, d imecṭuḥen, akk n 20 ans, akk ixdem-asen akk le statut international. Mais a Nasser, quand même, les équipes. L'USMA, parce que winna l'USMA diɣen. Atan diɣen fi la fédération, atan yerna diɣen yewwi sin, deux joueurs, l'USMA, ixdem-asen le statut international. Safi, ayɣer? A Nasser, les équipes qui recrutent, les équipes qui recrutent à l'étranger, neɣ ɣur-neɣ, ils sont pas bêtes ad recrutin yiwen, ẓran belli melɛuba, akken qqaren. Ameɛna nutni anda ẓran, ɛni, a Dda Muḥ, lukan la FIFA teẓra acu iḍerrun i Lezzayer, aql-aɣ puni-yaɣ, ça fait longtemps. Ameɛna ula ḥedd, les preuves, ula ḥedd. Nutni ad walin dossier, ad walin le CV, un joueur, nesɛa les cassettes-ines, neɣ nwala-t, neɣ akka, asa le plus, le CV-ines, c'est un joueur international, et ad yali deg iṣurdiyen, ad yali kullec, a Dda Muḥ, ad yali, yeɛni, c'est la logique, tagi-inek. C'est normal. Tura, nekkni, un exemple, JSK, ad tqellib ɣef un joueur. Taf diɣen le joueur-nni, c'est un joueur international. Eh ben, malgré international, ça fait international, bien évidemment. Xas yelha ara, il est pas fort, il est moyen. ad d-nini. Ouais, il est moyen. Alors, ce qu'il fait, il est pas nul. C'est d acu-agi a Dda Muḥ. Ana d ula nutni kkaten kan ɣef les clubs-agi-nsen. Ala kkaten kan ɣef les clubs. Nekkini tikwal, j'ai un doute sur, yeɛni, avec tous mes respects à Djamal Belmadi, yewwi-d Rebbi, llan quelques joueurs, akka, une petite poignée de joueurs, mačči d netta i ten-id-yettxeyyiren. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Walaɣ la dernière fois, yewwi-d kra n yismawen akkenni, c'est des inconnus. Yewwi-ten-id, yernu l'Europe, yewwi-ten-id bac ad ten-yesselɛeb di l'équipe nationale. Acu ɣef yexdem akkenni? C'est pas normal. D leɛǧayeb. Ah, d'accord. Oui, bien sûr, bien sûr. Di leɛnaya-k, yewwi Budawi-nni, yexdem statut international. Bon, heddreɣ ara ɣef Belaïli. Win akken atan Angers, Angers diɣen. Wakken i t-yewwi ar din, diɣen ixdem-as un statut, yewwi-t-id yesleɛb-it un match akka, préparation. Atan yecgeɛ-it, yecgeɛ-it niqal JSK, tebɣa ad t-id-tawi deg unebdu-nni, après tewwi-t Angers i t-yewwin. Tura les joueurs-ines n Paradou, ad sen-ixdem akk le statut international, i nekkni, ula nekkni. Nekkini mačči kan mi ḥemmleɣ JSK. Chetti, il mérite aussi sa place, nekkini ar ɣur-i. Pour moi, nekkini Chetti, il mérite. Yeɛni mačči tura mi ḥemmleɣ la JSK. Mais Chetti, il mérite sa place dans l'équipe nationale. Le côté-nni, le côté-nni anda yelɛeb Fares-nni, yeɛǧib ara nekkini. Ini-yi-d kan, a Naṣer. A Naṣer, est-ce que tebɛeḍ cwiya d acu i d-yenna l'avocat Bugaṭu n JSK akked le DAG n JSK? Est-ce que tesliḍ-asen neɣ xaṭi? Sliɣ-as, sliɣ-as, si, si, sliɣ-as, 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 rniɣ tɛawdeḍ-t-id keččini iḍelli, rniɣ sliɣ ciṭuḥ akkenni, c'est vrai, la qualité de son trop ciṭuḥ, mais ɛawed sliɣ-as diɣen iḍelli yid-k, malgré kien ceggɛeɣ un message, mais sliɣ-as, sliɣ-as, sliɣ-as déjà. Sliɣ-as, mais voilà, tura nekkini pour moi, mačči bɣan ad sseɣlin la JSK-agi, nutni ara ttḥewwisen les intérêts-nsen, les points final. Tura anwa ara yeɣlin, lehla ireddu. Ma iḥewwes yefhem. Nutni walan belli, walan belli lḥala, lɛab Ḥmida u rcam Ḥmida, ad k-nini ula nekkni ad nلعب akka. Kul yiwen s les intérêts ad d-. Sellek ras-ik. Tanemmirt-ik. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ncallah ad as-nini i wigi i d-isellen, ad ttawin de temps en temps, ad ttaken ṛṛay-nsen, ma yella yella wacu ara neḥfeḍ ar ɣur-sen diɣen, ara ttwaliɣ les derniers temps-agi, lḥirak-agi, waqil i d-ibusiliten akk, acu, de temps en temps ad ttawalen, meqqar ad ɣ-d-fken l'avis-nsen, diɣen ma yella yella wacu ara neḥfeḍ ar ɣur-sen, mreḥba yes-sen. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, bqaw ɛla xir. Merci, merci a Naṣer, tanemmirt-ik. Allah yesselmek. Merci. Naṣer yessawel-aɣ-id di Luxembourg, donc yewwi-d awal-is ɣef wayen yeḍran akked football akini national, vraiment lɛajayib lmuɣrayib, akken qqaren. Twalam wikini, c'est la souris. La souris, à force ad tettouchiḍ la souris, ça te crée ayen akini. Donc il faut le protéger uqbel ad ak-id-ixleq amuckel akini. Amuckel. Tanemmirt-nwen, ttwaliɣ aṭas n wid i d-yekkan ass-akini, ça va, nettali ar 25, 28, 30 i d-yettikin yid-neɣ. Mada biya ad d-rnun wiyiḍ, u ad d-tawim ladɣa, u ad d-tessiwlem ar 07 72 13 88 88. Ttwaliɣ Sami yenna-d ad nerbeḥ, ncallah. Ǧamal Kahil yenna-d azul a Dda Muḥ, azul a Ǧamal. Ḥakim Ǧali yenna-d vive JSK Imellal, vive JSK Imellal. Voilà, donc ma tebɣam ad tessiwlem, c'est l'occasion. Aql-aɣ daki yid-wen, sya ar da ad tessiwlem, imahat ad nkemmel kan s lmuziga-yakini, s lmuziga-yakini n YouTube, YouTube, surfet-iyi ad tt-id-ssaliɣ. U d-twalim nnumru i ɣur tzemrem ad d-tessiwlem akken ad d-tikim di tedwilt-akini, siwlet-d, ur ttagadet ara. D acu kan, ayen ara d-tawim, awit-tt-id s lmizan, c'est-à-dire, ur d-qqaret ara awal ijerḥen, meɛna-s diffamatoire, ur d-qqaret ara des accusations gratuites, widak-nni ur ten-neqbil ara. Tanemmirt-nwen, ihi, asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam. Aql-aɣ en direct yid-wen, ayamma d 10, ma tebɣam ad d-tessiwlem, siwlet-aɣ-id ar 07 72 13 88 88. Nettawi-d ɣef leqdic n la JSK, ɣef ḥric, ayen d-mazal deg uḥric tuɣalin, tilɣuɣa tmurt n Lezzayer, Mobilis, Ligue 1 Mobilis, akken s-qqaren. Ma tebɣam ad d-tawim ɣef wamek ara tfak la JSK, amek ara d-tfak aḥric-agi aneggaru, attan teḥbes i 40 points. Donc, amek thegga iman-is, tettunṭrini, toutes les conditions xedmen-as-tent imḍebbren n la JSK i terbaɛt-agi-nni, rzan ar Fransa ussan-agi, xas akken xesren-d 1-0 contre Red Star, meɛna neḍmeɛ imahat contre Tajnant ad d-tawi un bon résultat, lmeɛna-s ad d-terbeḥ neɣ au moins ad d-tawi un match nul. Ihi, tzemrem ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, s ttawil n Viber, ar 07 72 13 88 88. Ur ẓriɣ ara acuɣef i yenqes le trafic n wid i d-issawalen, ma d abloki i yebloki système, balak chaque fois ilaq ad t-relansiɣ neɣ amek. Asawaḍ ɣur-wen, yella Murad zgelli yessawel-d, ur ẓriɣ ara, yessawel-aɣ-id 2 ddqayeq uqbel ad nebdu. Ur zmireɣ ara ad t-id-ṭṭfeɣ akkenni, ttheggiɣ timacinin. Donc, a Murad, ma tselleḍ, c'est le moment ad d-tessiwleḍ, ad d-tiniḍ d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ. La condition-nni ur nxeddem abrid iɛeddan, nniɣ-awen, ilaq s l'appel vidéo, ma tebɣam ara d-tessiwlem s l'appel vidéo, ssiwlet-d s tilifun, s l'appel vidéo i yecbeḥ, nekk akka i t-nwiɣ, yernu c'est plus responsable, ur tebɣam ara ssiwlet-d tilifun, ma ulac, nekni mkul ass tadwilt ad d-tuɣal ɣef 9 n yiḍ, anda ad d-nettawi isallen ɣef JSK akked wayen iḍerrun dagi i temdint n Tizi Uzzu, l'information de proximité. Mazal akka kra n wussan, ad wen-id-awiɣ des petites annonces, aṭas n leḥwayeǧ ad d-nettheggi. Une émission vraiment riche akka d asawen. Fkut-aɣ kan kra n lweqt ad d-nheggi akkit aya. Tzemrem diɣen ad trezzum ar le site toutizi.com, www.toutizi.com, anda tzemrem ad d-tafem dinna les informations i d-nessemlalay di le site-akini ɣef temdint n Tizi Uzzu, ɣef tmurt n Leqbayel, ɣef tmurt n Lezzayer, tiswiɛin ula les informations internationales, ladɣa les annonces à caractère culturel, am temliliyin i d-ittilin, ladɣa Leqbayel-nneɣ, ama di Fransa, ama di Lkanada. Tzemrem ad ɣ-d-tceyyɛem même les annonces-agi, les affiches de vos annonces, tzemrem ad ɣ-tent-id-tceyyɛem ar kabylie-news@yahoo.fr, neɣ s ttawil n Viber, 07 72 13 88 88, u ad nehder fell-asent, ama dagi l'émission, ama di le site-akini, toutizi.com, neɣ Toutizi Uzzu Info News, anda i d-nesdakal akk isallen yeɛnan tamɛict-nneɣ dakini di Tizi Uzzu, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer. Ihi, tzemrem ad d-tessiwlem, nettkemmil Di l'émission-nneɣ ad tt-nkemmel s lmuziga-yakini, xas lmuziga n YouTube, asawaḍ ɣur-wen. Voilà. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu. D yiwet n tedwilt iwumi nsemma Asawaḍ yelli neɣ Micro ouvert. Asawaḍ yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma nɛeddel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Wezzu. D yiwet tedwilt iwumi isemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro Ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-inim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma nɛeddel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Ihi akka, waqila newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ n wass-akini, ad d-smektaɣ kan newwi-d ɣef tirza i yexdem Mass Crif Mellal akk d yimḍebbren nniḍen n la JSK, Mass Nassim Ben Ɛebderreḥman akked Ɛziz Xayal, rzan ɣer Tabuda iḍelli tameddit, anda d-mlalen d imezdaɣ dinna, d wid iḥemmlen la JSK, anda i sqerdcen tilufa icudden ɣef la JSK. Asali wis sin d ayen icudden ɣer tirza ara texdem terbaɛt n ddabex la JSK ɣer Tajnant, anda ad d-temlil d terbaɛt n Tajnant, derby Tajnant, baladiya Tajnant, anda ncallah ad d-uɣal avec un bon résultat. Asali wis tlata, d timlilit ara yexdem azekka, donc ara yexdem ass azekka, ass n lḥedd, Mass Crif Mellal, Mass Franck Dumas, asleɣmay terbaɛt n ddabex uḍar la JSK, ad yexdem timlilit uqbel ad d-tili terbaɛt, uqbel ad d-tili temlilit n derby Tajnant. Azekka ihi Timlilit akked Franck Dumas deg unnar umenzu n novembre, ṣṣala-nni tamecṭuḥt anda i d-ixeddem timliliyin n tɣamsa, anda ad d-nawi ad t-id-nesteqsi ɣef kra n tlufa, wa d-nuɣal yis-sen. Tameddit ad d-nehder ɣef wayakini merra. D waki i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini, newweḍ-d mazal-d 8 ddqayeq, ad wen-nini kan ad ken-id-nemlil di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat, ad nemlil azekka, ma yebɣa Rebbi, yid-wen, u ma yella kra yellan akka yesɛan azal, nezmer ad t-id-nawi deg uzal, sans problème. Le direct tura il nous est permis, yessehel-aɣ s le direct-akini ad d-nawi ɣef wayen d-iḍerrun dakini ɣur-neɣ, l'information de proximité d wayen yettabaɛen, kul ma yella kra, nezmer ad nuɣal s direct, rezzut ar Kabylie News Télévision, anda d yiwet n tilivizyu di YouTube, anda d-nettawi aṭas n leqdicat dakini di temdint n Tizi Uzzu, di tmurt n Leqbayel, nessaweḍ azal 3600 waqila n les vidéos, tzemrem ad tvizitim ayma 2007, les vidéos i nebda nessufuɣ-d les vidéos di Kabylie News Télévision, nessaweḍ tura 24 000 abonnés. Ma d abya d-rnun wiyaḍ, axaṭer deg ma ternam-d, deg ma nekkni diɣenni aɣ-tɛiwnem di leqdic-nneɣ, ladɣa imi ara tettvizitim les vidéos i d-nettawi, d ayen ur neṭlib ara ayen nniḍen, ad tettvizitim kan les vidéos-nneɣ, wa tessalim ccan la chaîne akini. Ẓer taqbaylit s trumit. Ccan d la chaîne, ad tessalim ccan, ad tessalim azal, nezmer ad s-nini azal neɣ ccan s taɛrabt, azal s tmaziɣt, s teqbaylit, d ṣṣeḥ. Ad tessalim azal i la chaîne akini, bac ad d-nettawi leqdicat kter ma nezmer. Aql-aɣ ciṭuḥ, ciṭuḥ kan, qrib ad naweḍ ɣer lḥedd-nneɣ ula d nekkni, ha? Donc, ayen nezmer kan. Tanemmirt, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ɣef lewhi-akini n tmeddit, lewhi-agi n yiḍ, ɣef 9 n yiḍ, arma d 10, anda ad d-nettawi ɣef leqdicat n JSK d wayen d-iḍerrun dakini di temdint n Tizi Uzzu. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ar tufat.